Subscribe khaidi Kokborok Entertainment Tip channel no tai bell icon no click khanya di norok salbrum no o channel o srungmung kokthairok srungui manano live bo salbrum khushi tongna musung khangke o kaibri kokthai no salbrum muju tongdi. Number 1 dima khayake ba bokrong no thandar khe toni di. Number 2 jesa samung no phano bkharui samung no khaidi. Number 3 jorano maganang ta khaidi. Number 4 je samung khai rang manmani odek jadi odek khadidi. Je borok ni bkha kaham bono no bisi dunia ni borok kapriu putu khaya hingke try khaine di. Ekaisa je no bengai kok sanai nang amo hai borok bai ta tongdi tangai hingke bono no kaham naimiya buini bskango lasimung ruoi tola khiklanya nayu. Je samung kaham khaine borok bono joto borok no hamjangnai. Je borok samung hamya khainai bono joto borok no hamjagya. Nang samung hamya khayawoi samung kaham khaikya hingke ni life success nani kebo naragi meya. Jeng borok bai borok ganang kwrui no important diawoi mili tongnani nangu. Hingke tinin bagasungno norok bai next video malai phinai jotono no hambai.